naturalnie podejmować w dalszym dziale w organizacji przygotowania tegorocznego. Rzeczniczka rządu ma nadzieję, że w kolejnych latach uda się przeprowadzić podobną inicjatywę w Polsce i w Rosji. Oprócz osiągnięć Polski w Rosji i Rosji w Polsce miał promować też nasze gospodarki i naukę. W kwietniu MSZ poinformowało, że polityczna część roku zostanie ograniczona. Ukraińska Rada Bezpieczeństwa Narodowego i Obrony nie wyklucza, że 2 samoloty Su-25 zostały wczoraj zestrzelone z terytorium Rosji. Los pilotów jest nieznany. 2 samoloty zostały trafione na wysokości 5200 metrów. Rakiety miały być wystrzelone według wstępnych informacji z terytorium Rosji. Śledztwo trwa. Rada nie chce informować o losie pilotu ze względów bezpieczeństwa. Wojsko oświadczyło też, że obiło z rąk terrorystów 3 miejscowości w obwodzie donieckim: Karłowskie, Międzylerowo i Perwomańskie. Armia kontynuuje okrążenie Doniecka. Trwają walki o Łysyczansk pod Siewierodonieckiem w obwodzie ługańskim. Skarać się Klekować. Opowiadają się o zmianach w kodeksie karnym dotyczącym kierowców, którzy łamią przepisy. Wczoraj sprawą zajmowali się posłowie. Nowe przepisy to przede wszystkim bat na pijanych kierowców, nie trzeźwych, który powoduje zasady straciłby prawo jazdy na okres od 3 do 15 lat. Recydywiści traciliby taki dokument na zawsze. Po rozwiązaniach państw Ilona Butler z Instytutu Transportu Samochodowego zastrzega jednak, że zapewne nie przejmą się nimi osoby ze skłonnością do nadużywania alkoholu. Dla nich takie tradycyjne metody są mniej skuteczne, trzeba zastosować zafinowanych metod. W nowych przepisach pojawia się też blokada alkoholowa, dzięki której pedały zapinańsko kierowca nie uruchomi już samochodu, jeśli ma prowinę we krwi. Marek Konkolecki z apeluje o ostre kary dla alkoholowych recydywistów. Uważa, że najnowsze zmiany idą w dobrym kierunku. Nie może być w kartce ulgowej, jeżeli po raz kolejny będą decydenty popełniają to samo przestępstwo. Przekroczenie prędkości, za które groziłoby odebranie prawa jazdy na 2000. Aleksander Przoniak, Polskie Radio. Rafał Majka, w Tour de France, drugi był Włoch Giovanni Visconti, a trzeci reprezentant Italii Sergio Bardi. Zanim Sława Langa, wicemistrza olimpijskiego, dwukrotnego medalisty szosowy. Lata zwycięstwo Majki jest jednym z największych sukcesów polskiego kolarstwa. Takie podwójne zwycięstwo na tak ciężkim wyścigu, przecież to jest najcięższy wyścig na świecie, który jest bardzo popularny, bardzo wypromowany i takie